ויהי נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. שלום עליכם און וועלקאם צו צווייטע עפיסאוד פון סיזען טרי פון אלף בינה. סאו קודם וויל איך מיך באדאנקן אביסל פאר די פידבעק וואס כ'האב באקומען פון די פאריגע עפיסאודס, ספעשעלי פון די עפיסאוד פון מצות ציצית וואס כ'האב ממש געווארן אזוי איבערגענומען, איז אזא אידישע סטארי וואס איז געשען אז כ'האב ריליעסט די עפיסאוד אויף מצות ציצית און אזויפיל אידן זענען צוגעקומען צו מיר זאגן אז זיי האבן אנגעטון ציצית לכבוד דעם און אז זיי פילן א טעם אין ציצית און זענען מער aware פון זייער ציצית, ס'מיינט פאר זיי מער די פאקט אז זיי גייען ציצית און ס'האט מיר זייער איבערגענומען און ס'ווייזט ס'ווייזט די די שיינקייט און די וואוילקייט פון יעדע אידיש קינד אז די סעקאנד ס'קאנעקט און מ'כאפט אביסל די פנימיות מ'קאנעקט מ'כאפט אז מ'איז איינס מיט די מצוה אז איך מיט די מצוה זענען נישט צוויי סעפערעט זאכן ס'איז פלעין א פארט אוו ס'איז א חלק פון מיך ס'איז א חלק פון די תרי"ג מצוות די סעקונדע די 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 לייט ווערט געספארקט ס'איז דא די די פונק וואס צינדט עס אן פלאמט עס אויף אין יעדע אידיש הארץ סאו ברוך השם מזל טוב צו די אלע אידן וואס האבן א פרישע הארה אין ציצית און זיי האבן מיך אויך געגעבן א פרישע הארה אין ציצית סאו שכוח פאר דעם און פאר די אנדערע עפיסאודס און די פידבעק וואס איך באקום צוריק איז א איך דאנק מיר זייער שטארק און ס'געבט כח צו גיין אויף ווייטער ברוך השם. סאו לאמיר צוגיין צו די וואכעדיגע ענין. סאו אונז ווייסט מען שטייט אין די תורה ואהבת לרעך כמוך, מ'דארף ליב האבן א מענטש אזוי ווי זיך. מ'דארף ליב האבן יעדעם איינעם אזוי ווי זיך. און אונז האבן שוין גערעדט דאס אויכעט אסאך מאל, ס'איז א דבר פשוט דאס שטייט פון הייליגן בעל שם טוב. אז אזוי ווי א מענטש קוקט זיך אן, אזוי זעט ער די גאנצע וועלט. לויט וויאזוי א מענטש טראכט אויף זיך, אזוי זעט ער אין די וועלט. די וועלט איז א שפיגל צו וויאזוי דו טראכסט אויף דיך. אזוי האב איך געהערט איין איד האט מיר געזאגט א גוט ווארט די וואך, אז נישט דאס וואס דו טראכסט אז יענער איז, דאס ביסטו, נישט וואס דאס דו טראכסט אז יענער אז דו ביסט, דאס ביסטו, דאס וואס דו טראכסט אז יענער טראכט אז דו ביסט, אזוי דזשאדזשט ער דיך. דאס הייסט וויאזוי דו מיינסט אז יענער דזשאדזשט דיך אזוי דזשאדזשט ער דיך אליינס. באט אויך וויאזוי מען דזשאדזשט יענעם אזוי דזשאדזשט מען זיך אליינס. און אזויפיל ווי מען האט זיך ליב אזויפיל קען מען ליב האבן א צווייטן. סאו לאמיר אביסל צונעמען די די זאך, ארויסגענומען און געלערנט אביסל שטיקל מאור עינים פרשת חוקת, אויפן פסוק זאת התורה אדם כי ימות באוהל. סאו פון דארט און ארום און ארום. אה, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. סאו די הייליגע מאור עינים איז מסביר אזוי אז די תורה מיט די אידן מיט די באשעפער זענען איינס. כ'האב שוין דאס געשמועסט אסאך מאל, שטייט א לשון הזוהר, אורייתא, וואס מיינט די תורה, קודשא בריך הוא, די באשעפער, וישראל, און די אידישע קינדער, חד, זענען איינס. וואס מיינט איינס? אז יעדע איד איז א חלק אלוקי ממעל, איז א שטיקל באשעפער, סאו אונז זעמיר איינס מיט די באשעפער, און אלע אידן צוזאמען זענען איינס מיט די באשעפער. די תורה איז כביכול שטייט אין גמרא אז אנכי דאס איז ראשי תיבות אנא נפשית כתבית יהבית איך האב געגעבן מיין זעהל האב איך אריינגעלייגט אין די ווערטער אין די אותיות התורה, וויטש מינס אז די תורה איז אויכעט באשעפער אליינס. און די אידן מיט די תורה מיטן באשעפער זענען איינס, דאס הייסט אז יעדע איד האט א אות אין די תורה, די ווארט ישראל איז ראשי תיבות יש שישים ריבוא אותיות לתורה, ס'איז דא זעקס הונדערט און טויזנט אותיות צו די תורה, און יעדע איד האט א אות אין די תורה, אסאך מאל איז דא איין אות וואס ווערט צושפליטערט אויף צוויי, צוויי מענטשן קומען פון די זעלבע אות, באט יעדע איד האט זיין שורש אין א אות אין די תורה, פארדעם אויב ס'פעלט א אות פון די ספר תורה איז עס פסול, ס'הייסט נישט קיין תורה, ס'הייסט נישט די גאנצע תורה, ווייל די תורה איז נאר, די תורה איז א גאנצע זאך, אויב ס'פעלט איז עס שוין נישט די תורה, קען שוין נישט ווערן אנגערופן א תורה. ספר תורה וואס איין אות איז נישט כשר איז די גאנצע ספר תורה נישט כשר. די זעלבע זאך אידן, ווען מ'איז גאנץ כלל ישראל צוזאמען, גאנץ ישראל, כנסת ישראל, אידישע קינדערלעך עז וואן, זעמער אונז איינס מיטן באשעפער און אויב ס'פעלט איינס איז עס שוין נישט כשר, דאס הייסט אויב מ'פסל'ט איין איד איז שוין די ספר תורה פסול, יעדע איד דארף דארף זיין כשר און דארף ליגן אין די ספר תורה און פארט פון כלל ישראל און איז איינס מיטן באשעפער. סאו ווען א מענטש. טראכט, ואהבת לרעך כמוך, איך וויל האבן יעדעם איד אזוי, איך וויל ליב האבן יעדע איד אזוי ווי מיך, באט ווי פאנג איך אן מיט מיך? אונז האבן שוין גערעדט אז איך דארף וויסן אז איך בין א חלק אלוקי ממעל, און איך בין גוט, און איך בין א חלק, איך בין א נשמה וואס איז אויף די וועלט, איך בין א שטיק באשעפער, און וויבאלד ער איז גוט בין איך גוט. אונז האבן שוין דאס גערעדט, אבער דער באשעפער האט דאך אויך געגעבן א תורה און מצוות, און ער האט א וועג וויאזוי ער וויל מען זאל זיך אויפפירן, און אויב איך קען נישט, איף איים נאט וויט די פראגרעם, אויב איך קען מיך נישט צושטעלן צו אלעס וואס תורה און מצוות פארלאנגט, בין איך דאך נישט גוט, סאו וויאזוי קען איך מיך זאגן איך בין גוט? אזוי טראכט א מענטש, חס ושלום. סאו וויאזוי קען איך, וויאזוי קען איך זאגן אז איך בין גוט אויב איך ווייס וואס איך טו? און נאכדעם וויאזוי זאל איך פאפן אויף מיין חבר אז אז ער איז גוט? איך זע דאך וואס ער טוט, איך קען אים, איך ווייס זיינע שוואכקייטן, איך ווייס פונקטליך וואס זיין זיין זיינע זיינע לופהאלס, איך ווייס ווי ער דינט נישט דעם באשעפער און ווי ער ווי ער כפנים איך דזשאדזש אז ער איז אז ער איז שוואך, און איך זע אים טון עבירות, סאו וויאזוי זאל איך אים דזשאדזשן גוט? אבער איך ווייס קלאר אז ער הי איז נאט דואינג וואט הי איז סופאוזד טו דו, ער טוט נישט וואס ער דארף טון, וויאזוי קען איך דזשאדזשן דעם מענטש גוט? סאו לערן קודם לאמיר פארשטיין וויאזוי אונז קען מען זיך אליינס דזשאדזשן גוט אביסל, און נאכדעם וועט מען עס ממשיך זיין צוריק צו די וויאזוי אונז קען מען קוקן דערמיט מיט א אנדערע בליק. סאו, א מענטש זאל פארשטיין אזוי, דער באשעפער ווערט געבויט אונז אויף די וועלט, אונז ווערן מיר געבוירן אויף די וועלט, דער באשעפער לייגט אונז אריין א שלעכטע אינקלינעישאן, א יצר הרע, און דורכאויס די צייט וואס אונז וואקס מיר אויף, גייען מיר אונז דורך פארשידענע זאכן וויטש אנפיוריפייס אונז, וואס מאכט אונז ווייניגער טהור, ווייניגער לויטער. ווען א קינד ווערט אויפגעצויגן, א בחור'ל ווערט אויפגעצויגן, מ'פאנגט אן ווערן עקספאוזד צו די אומריכטיגקייט פון די וועלט, און מ'פאנגט אן זען ווי אומריכטיג די וועלט איז, און דאס, כביכול כ'קען נוצן די ווארט, צו בארגן די ווארט, טראמעטייזד א מענטש. וואס מיינט טראמעטייזד א מענטש? אז דער מענטש ביז יעצט האט נישט געוואוסט אז אז שלעכטס עקזיסט אפילו. וואנס ער איז געווארן עקספאוזד צו שלעכטס, וואנס איינער האט אים, לאמיר זאגן, עפעס שלעכטס געטון, אדער אין זיין מיינד האט ער געמיינט אז איינער טוט אים עפעס שלעכטס, איז ער יעצט געווארן א וויקטעם. און וואס געשעט מיט א וויקטעם? וואס געשעט מיט איינער וואס איז געווארן טראמעטייזד? איינער וואס לעבט אין וויקטעמהוד? געשעט אזוי, געשעט אז ער פאנגט אן ווערן און פראקטיצירן די די טראומא וואס ער וואס ער וואס ער האט באקומען. סאו לאמיר דאס צונעמען. אין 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 סייקאלעדזשי שפראך איז דא טראומא און נאכדעם איז דא די ריספאנסעס צו טראומא, טראומא ריספאנסעס. סאו לאמיר זאגן א קינד ווערט טראומאטייזד, לאמיר נעמען די די סימפלסטע משל. מאמי איז ארויסגעגאנגען צו א שבע ברכות, געלייגט א מאניטער, די קינד וועקט זיך אויף און ווייסט נישט אז ס'איז דא א מאניטער, זעט נישט די מאניטער, און נעמט זיך וויינען און פארפירן, מאמי האט איר נישט, מאמי האט איר איבערגעלאזט, זי איז עבענדענד, זי איז עבענדענד און נאכגעלאזט, קיינער איז נישט דא, נישט דא קיין מאמע, די וועלט האט זיך געענדיגט, אזא קליין קינד, ער כאפט נישט, ער פארשטייט נישט, איז דא א מאניטער, מאמי הערט נישט די מאניטער אדער עפעס, ער וויינט און פארפירט, ער איז ממש קאנווינסד אז זיין מאמע האט אים נישט ליב, און זיין מאמע איז אויך אוועקגעגאנגען פון די הויז ווייל זי האט נישט ליב צו זיין אין די הויז, און א קינד פאנגט אן בויען זיינע קינדערישע חשבונות, וואס אונז אלע קען מען זייער גוט, און און ער ווערט קאנווינסד אז זיין מאמע האט אים נישט ליב, זיין מאמע קומט צוריק אהיים זאגט אוי שעפעלע טייער כ'האב פארגעסן דערערערערע, אקעי, ס'קען אביסל העלפן פעטשן. די וואונד וואס איז געשען, באט אויב די קינד איז יעצט עכט קאנווינסד געווארן, אזוי ווי ס'געשעט אין א קינד'ס מח, אין אלע פון אונזערע מוחות, אז די קינד איז יעצט געוואר געווארן אז עפעס איז ראנג מיט מיך, אז מיין מאמע האט מיך אזוי איבערגעלאזט, ביקאוז אזוי טראכט א קינד, א קינד טראכט אלעס וואס געשעט צו אים איז וועגן אים, א קינד האט נאכנישט די שכל צו כאפן אז דא נאך זאכן חוץ פון אים וואס שפילט זיך אפ אין די וועלט, סאו אלעס וואס געשעט צו אים איז געשען וועגן אים, סאו ער נעמט בלעים און גילט, ער פאנגט זיך אן פילן שלעכט, ער פאנגט אן פילן ווי ער איז נישט גוט, והא ראיה זיין מאמע האט אים געקענט איבערלאזן ביינאכט אליינס אין די הויז. סאו וואס געשעט? דאס איז די טראומא. וואס געשעט ווען א קינד ווערט טראומעטייזד? א קינד פאנגט אן קאמיוניקעיטן פארקערט. וואס הייסט? די ריספאנסעס צו טראומא, כ'זאג עס אין קורץ ווייל כ'וויל נישט ארויסברענגען די נקודה, מ'קען האבן א עקסטערע שמועס אויף דעם פון שעות אריכות, באט אין קורצן די ריספאנסעס צו טראומא הייסט אויף ענגליש פייט, פלייט, אר פריז, אר פאון. סאו די פיר זאכן זענען פייט, א מענטש איז אין טראומא נעמט ער זיך פייטן, ביקאוז ער מוז זיך פראטעקטן, ביקאוז ער איז געווארן וויקטעמייזד, איינער האט אים געטשעפעט ממילא מוז ער זיך פראטעקטן. אדער פלייט, ער לויפט אוועק, ביקאוז איינער האט אים געטשעפעט און ממילא מוז ער זיך פראטעקטן אויף א אנדערע וועג, לויפט ער אוועק. אדער פריז, ער ווערט דזשאסט געפרוירן. סאו פריז איז געווענטליך געשעט ביי א שטארקע טראומא, באט לאמיר נעמען די צוויי פשוטע, פייט און פלייט. די פשוט'ע ריספאנס איז אז ביז היינט וואלט דער קינד צוגעגאנגען צו זיין מאמע און געזאגט מאמי פארוואס האסטו מיך איבערגעלאזט, איך בין געווען אזוי, איך האב אזוי שטארק מורא געהאט, ס'איז געווען אזוי שרעקעדיג. ער וואלט געהעריג קאמיוניקעיטעד וואס ער וויל, באט וויבאלד ער איז יעצט טראומעטייזד און ער פילט ווי ער דארף זיך פראטעקטן, גייט ער טון אדער צוויי זאכן, אדער גייט ער בלאזן אויף מאמי מיט די העכסטע כוחות, און גייט אראפווארפן זיך אויפן פלאר און שיסן זאכן און טון וואטעווער, פייטן, יעדע קינד איז זייער עקספרעסיוו, אדער פלייט, ער גייט אריינלויפן אין זיין בעט, ער גייט נישט וועלן רעדן צו קיינעם, ער וועט ווערן אויסגעשאלטעט און צוגעמאכט, און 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 נישט זיין נישט וועלן זיך אויסשליסן פון יעדן איינעם, אוועקלויפן די ווייטסטע וואס ער קען. דאס איז די ריספאנס וואס געשעט ווען א מענטש ווערט טראומעטייזד. סאו, די באשעפער שיקט אונז אראפ אויף די וועלט, און אונז ווערמיר טראומעטייזד. אזוי דאס איז די סיסטעם פון די וועלט וויאזוי די וועלט בויט זיך אויף, ברחניות ובגשמיות ווערמיר אונז טראומעטייזד. אונז זעמיר אין די גלות פאר צוויי טויזנט יאר, די גלות האט דעוועלאפט א באנטש טראומא אויף די אידישע קינדערלעך, מען האט אונז אזויפיל געהאקט און געשלאגן און געפייניגט און זיך געוואלגערט און נישט געקענט האבן אונזער אייגענע עקזיסטענס און נישט געקענט זיצן קאמפארטעבל און געדארפט מורא האבן יעדע מינוט וואס וואס גייט די גאווערמענט זאגן און וואס גייט די שכן טון און וואס גייט דער טון, נאך אזויפיל יאר אונז זעמיר געווארן טראומעטייזד, וואס מיינט אונז זעמיר געווארן טראומעטייזד? אונזערע ריספאנסעס, די וועג וויאזוי אונז ריספאנדן מיר צום באשעפער, איז טראמעטייזד אין סערטען וועגן, סאו אסאך מאל אנשטאטס דעם וואס איך וואלט גיין צום באשעפער און אים אויסשמועסן און זאגן און זיין אפן און וואלנערעבל מיט אים זאגן הייליגער באשעפער אזוי וויל איך, אזוי געשעט עס, איך פיל נישט גוט, איך זע דא דא געשעט דאס, דא געשעט דאס, וויאזוי קען מען אונז זיך אויסשמועסן מיטן באשעפער, גייט מען אריין אין א ריספאנס פון פייט אר פלייט, אדער נעמט מען זיך פייטן די אייבערשטער זאל אפהיטן די באשעפער און מען ווערט ריבעליעס און מען ווערט און מען פאנגט נישט אן טון זאכן, איך רעד נישט יעצט אויף א גרויסע פארנעם ווי איינער חס ושלום וואס זאגט לאזט אפ אידישקייט אויף אינגאנצן, דאס איז דאס איז אזא מענטש איז נעבעך עכט געווארן טראמעטייזד אויף א שטארקע פארנעם, איך רעד אויף אפילו קליינע פארנעם, איך האב נישט קיין נערוון צו טון דאס, איך האב נישט קיין נערוון צו טון דאס, וואס דארף איך, לאמיך אפ מיט די חומרא, לאמיך אפ מיט די פרומקייט, מיט די הלכה, מיט די, מען פייט, איך וויל עס נישט, איך האלט נישט ביים עקסעפטן אז דאס איז וואס איך דארף יעצט טון. אדער פלייט, מען לויפט אוועק, איז די עקסטרים עקזעמפל איז איינער מענטש וואס לויפט אוועק קאמפליטלי פון אלעס ווייל ער איז נעבעך געווארן טראמעטייזד, און די פשוטע עקזעמפל וואס עס איז נוגע ביי אונז ביידע איז מען איז מען דערווייטערט זיך מען האט אזוי ווי א ווייטע רילעישאנשיפ פונעם אייבערשטן מען וויל מען לויפט אין די אייגענע מיינד אוועק די ווייטסטע וואס מען קען פונעם אייבערשטן מען האט נישט קיין כח אים צו עפראוטשן ווער רעדט נאך אויף א ריעל וועג אויף א עכטע וועג פון זיך אויסשמועסן און זיין אמת'דיג און זיין פילן עכט קאנעקטעד צו אים. מען לויפט אוועק, אונז זעמיר טראמעטייזד געווארן, ביקאוז אזוי סאך זאכן וואס איז געשען צו אונז, וואס דער באשעפער האט געטון, ווייל אונז ווייסן מיר אז אלעס טוט, וואס האט אונז קאנווינסד אז דאס האט נאר געקענט געשען ביקאוז איך בין נישט גוט, און וואנס איך בין נישט גוט, וועל איך אדער פייטן אדער אנטלויפן. סאו ווען א מענטש פארשטייט דאס אבאוט זיך, און פארשטייט אזוי אז בעצם איך בין א חלק אלוקי ממעל וואס איז אראפגעקומען, וואס איז פיור טוב, וואס איז נאר גוט, מיין אינער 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 עכטע עכטע רצון ווען איך זאל עס צונעמען און אריינגיין טיף אין מיין זעהל, יעדע איינציגסטע אידישע איד אפילו א איד וואס האט נאך קיינמאל נישט געהערט פון תורה און מצוות וויל גוטס און וויל מאכן א נחת רוח פארן אייבערשטן ביקאויז ער איז א חלק אלוקי ממעל דאס איז די איינציגסטע זאך וואס קען סעטיספייען א איד אויף דער וועלט אלע גשמיות אין דער וועלט צוזאמען און צוטיילט קענען נישט פרייליך מאכן און בארואיגן די פולס פון א איד די לעכץ וואס ליגט אין די פולס פון א איד. די איינציגסטע זאך וואס דער איד וויל עכט איז א קאנעקשאן מיטן אייבערשטן. סאו ווען איך פארשטיי אז דאס איז וואס איך וויל עכט, די איינציגסטע ריזען פארוואס איך טו נישט אינגאנצן תורה און מצוות מיט אלע פיטשעווקעס און מיט אלע הידורים, פארוואס איך האב נאך פלעצער ווי איך דארף מיך נאך צופלייסן, ווי איך דארף נאך ווערן מער ערליך, איז פשוט ווייל איך בין געווארן טראמעטייזד און איך דארף קוקן וויאזוי פון די צוויי וועגן ריספאנד איך ווען ס'קומט צו די נושא. סאו לאמיר זאגן למשל איך נעם א נושא פון לערנען גמרא, ביקאוז לערנען גמרא איז געווען א שווערע זאך, און טשענסעס אר אז דורכאויס די חדר יארן און בחור'ישע יארן איז מען סאם האו איז מען געווארן קאנווינסד אז מען איז נישט גוט ביקאוז מען האט נישט געלערנט גענוג טיף, גענוג פלייסיג, גענוג לאנג, גענוג ערליך, גענוג נישט אויסגערעדט גמרא. סאו אויב איינער האט מיך אמאל קאנווינסד אז איך בין נישט גוט בנוגע צו גמרא, און איך בין געווארן אין א סערטען וועג, צו בארגן די לשון, טראמעטייזד פון דעם, סאו האב איך אנגעפאנגען צו צו ריספאנדן אין איינע פון די צוויי וועגן, אדער פייט איך צו לערנען גמרא, אדער לויף איך אוועק פון לערנען גמרא, איינע פון די צוויי, אידער פייט אר פלייט. און ווען א מענטש, ווילאנג א מענטש דזשאדזשט זיך און און רייסט זיך אראפ, און איז לייק איך לערן נישט קיין גמרא ווייל איך בין נישט ערליך, זעהסט איך בין נישט גוט, ער פאנגט אן ווערן קאנווינסד, ער עקט אזוי ווי די טראמעטייזד מענטש וואס ווערט קאנווינסד אז ער איז זיין טראמא. ער עקט אזוי ווי דער קינד וואס ווערט קאנווינסד אז ער איז טאקע נישט גוט און מאמי האט אים עכט איבערגעלאזט ביקאוז ער איז עס נישט ווערד. און ער פאנגט אן זיך קאנווינסן אז ער איז טאקע נישט ווערד, און ער פאנגט אן זיך אידענטיפייען מיט זיין חלק הרע, כאילו מיט די שלעכטס וואס איז געשען צו אים, און ער ווערט אזוי ווי איך בין די שלעכטס, און ער פארגעסט אז ער איז די גוטס און די שלעכטס איז נאר געשען צו אים, דעמאלטס איז גייט ער נישט ארויסגיין, ביקאוז וואנס א מענטש איז א וויקטעם, א וויקטעם קען קיינמאל נישט ארויסגיין פון זיין טראומא, די ערשטע סטעפ ארויסצוסטעפן פון טראומא איז צו דיסיידן איך בין נישט קיין וויקטעם. נישט נפקא מינה וואס יענער האט געטון, עט די פוינט אין מיין לעבן קען איך טשוזן וויאזוי מיין לעבן איז, און די טראומא גייט נישט אדרעסירן מיין לעבן, גייט נישט ראנען מיין לעבן. די זעלבע זאך ווען ער דיסיידט איך בין נישט קיין וויקטעם פון גמרא, איך גיי מיך נישט לאזן קאנווינסן אז איך בין נישט גוט ווען איך עפן א גמרא. איך גיי איך און עס. איך גיי איך גיי זעהן, איך גיי זיין אוועיר וואס איז געשעהן דא אז איך האב אנגעפאנגען רעספאנדן דיפרענט צו א גמרא, ס'איז מיין חלק אלוקי ממעל ווען ער זעהט א גמרא דארף ער פילן איינס מיט דעם, לעכטיג מיט דעם, אפילו איך פארשטיי נישט קיין איין ווארט דזשאסט די אותיות זאלן שמייכלען צו מיר, ביקאוז דאס וואס איך בין, איך בין איינס מיט די תורה, די ריזען פארוואס ס'איז נישט אזוי איז ווייל ערגעץ האב איך דעוועלאפט א פייט אר פלייט רעספאנס, ערגעץ האב איך דעוועלאפט א רעספאנס אז איך פייט עס אדער איך לויף אוועק פון דעם. און ווען איך זע עס, קען איך זען די גלות וואס איך בין, און איך קען עס ארומטוישן. איך קען מיך היילן פון די גלות, זיך אויסהיילן. די די לשון וואס מען זאגט ביי ביי לכה דודי איז עס נ קומי צאי מתוך ההפכה, קומטס ארויס פון די איבערגעדרייטקייט, פון א פלאץ ווי אלעס איז פארקערט, ביקאוז אין גלות איז אלעס פארקערט. ווילאנג א מענטש איז נאך אין גלות, אלעס וואס ער דארף ליב האבן, אלעס וואס ער האט באמת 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 ליב, פילט ער ווי פארגינט ער זיך נישט, פייט ער אדער לויפט ער אוועק פון דעם, ווייל ער איז אין גלות, ביקאוז זיין ריספאנסעס ווערט געפליפט, די וועג וויאזוי א טראומעטייזד מענטש ווערט ריספאנד איז פארקערט, איז יעדער איינער פארשטייט אז ווען דער בחור טריצט און בלאזט אויף טויזענט אז בעצם דארף ער נאר אזוי סאך לאוו און קאנעקשאן, ער דארף בעצם אזוי סאך ליבשאפט און קאנעקשאן, ער האט נאר נישט קיין וועג פון עס זאגן אז ער בעט עס פארקערט. אנשטאט צו בעטן געב מיך ליבשאפט און קאנעקשאן, אזוי ווי דער יונגעלע וואלט געקענט זאגן פאר מאמי ווען מאמי קומט אהיים, איז בעט ער ליבשאפט און קאנעקשאן אבער פארקערט. די פייט אר פלייט, ווען א מענטש פייט אדער לויפט אוועק, איז נישט קיין וועג ווייל ער האט יעצט פיינט. ער האט בעצם סאך סאך מער ליב, ער וויל די ליבשאפט סאך מער, ער עקספרעסט עס נאר פארקערט. פארוואס? וויבאלד ער פילט ווי עפעס שלעכטס איז געשען צו אים. וויבאלד ער פילט אז ער איז שלעכט פון דעם וואס עפעס געשען צו אים. סאו יעצט, ווי מער א מענטש אידענטיפייט זיך אז ער איז א חלק, אז ער איז גוט, און כל כולו טוב, און פיור גוטס, און אלע פלעצער ווי ער פערפארמט נישט גוט איז פשוט ווייל ס'איז דא א פארקערטע ריספאנס וואס ער דארף ארומדרייען, ערגעץ אדער פייט ער אדער לויפט ער אוועק ווייל ער מיינט אז איינער וויל אים, ער מיינט אז ער איז א וויקטעם, ער מיינט אז איינער וויל אים קאנווינסן אז ער איז נישט גוט. די סעקונדע ער וועט כאפן אז דאס איז געשען דעמאלטס, וואטעווער ס'איז געשען ווען איך בין געווען א קינד צו ווען איך בין א בחור צו נעכטן צו פריער, באט יעצט ווייס איך אז איך בין גוט, און בעצם האב איך מיט די זאך א קאנעקשאן, און די איינציגסטע ריזען פארוואס איך פיל נישט די קאנעקשאן איז דזשאסט ביקאוז ערגעץ האב איך מיך קאנווינסט אז איך בין נישט גוט לעבן דעם, און ער אידענטיפייד מיט זיין חלק הגוט, דעמאלטס ווערט סאך גרינגער צו סוויטשן פון א פייט אר פלייט רעספאנס צו א אנעסט און וואלנערעבל רעספאנס, צו קענען זאגן. זיין אנעסט און זאגן פארן הייליגן באשעפער, הייליגער באשעפער בעצם לאמיך נעמען נאכאמאל די משל פון גמרא, בעצם וויל איך לערנען גמרא, בעצם איך וויל אזוי שטארק הייליגער באשעפער העלף איך זאל האבן די זכי' צו לערנען גמרא, איך ווייס אז די טעם איז מיר ארויסגעגאנגען און יעצט ווען איך עפן אויף א גמרא פיל איך די פארקערטע טעם, באט איך ווייס אז דאס איז נישט מיך, דאס איז נישט מיין עצם, מיין עצם פרייט זיך צו די גמרא, איך ווייס אז דאס איז נאר געשען צו מיר, וואטעווער וויאזוי עס איז געשען, העלף איך זאל קענען דאס אויסהיילן, העלף איך זאל דאס קענען ארומדרייען, ווען מען האט די אנעסט קאנווערסעישאן קען מען אזוי גרינג נאכדעם ארומדרייען די. פון פון א פייט אר פלייט רעספאנס צו א אנעסט קאנעקשאן צו אנעסטלי בעטן די קאנעקשאן וואס מען דארף מיט א אמת'דיגקייט און מיט א גראדקייט נישט פארקערטערהייט. סאו דעמאלטס קען א מענטש אנפאנגען זיך ווייניגער צו דזשאדזשן. ביקאוז ווען א מענטש דזשאדזשט זיך אויף די אלע רעספאנסעס וואס ער האט וואס איז נארמאל אזוי די וועג וויאזוי די באשעפער האט אונז באשאפן אז מיט די טיים אונז כאפן מיר זיך זעמער אונז שוין קאמפליצירט אין די נושא פון רוחניות. האבן אונז שוין פלעצער וואו ס'איז קאמפליצירט, ס'איז נארמאל אזוי, און דאס איז די עבודה פון א מענטש אויף די וועלט, ארומצודרייען זיינע שוועריקייטן און זיינע נסיונות און זיינע פלעצער וואו ער פילט ווי ער האט א אילוזשן און א איינרעדעניש אז ער איז ווייט ווייט פונעם אייבערשטן, און אריינברענגען די באשעפער דארט, און אנעסטלי קאמיוניקעיטן און בעטן די קאנעקשאן וואס ער דארף. סאו ווען א מענטש פרעגט זיך וויאזוי קען איך מיך ליב האבן אויב איך טו נישט גוטע זאכן, איז אזוי ווי דו קענסט ווען מען טרעפט א בחור'ל אדער א יונגעלע וואס האט געהאט זייער א שווערע יוגנט. און ער בלאזט און ער טריצט און ער האלט נישט ביים עפענען זיך, און ער האלט נישט ביים קאמיוניקעיטן נארמאל, און וואס ער זאגט זאגט ער פארקערט, און א אויבער חכם, ער זאגט עס מיט א טשעפע, ווייל בעצם וויל ער זאגן כ'האב דיך ליב, און האט נישט קיין וועג צו זאגן כ'האב דיך ליב, געט ער אזא מאך חוזק, ער געט א טשעפע, פארשטייט מען אז דער מענטש האט געהאט א שווערע לעבן, און דאס איז די וועג וויאזוי ער קאמיוניקעיט, כ'קען דורכזען די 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 מקלומפערשט שלעכטע וועג וויאזוי ער רעפרעזענט זיך, ביקאוז איך קען זען די טיפקייט, די עכטע אמת וואס ער וויל מיך זאגן, ער האט פשוט נישט קיין וועג פון עס עקספרעסן, ער עקספרעסט זיך ווי א טראמעטייזד קינד. די זעלבע זאך קען איך פארשטיין ביי מיך אז בעצם בעצם בין איך כל כולו טוב, בין א חלק אלוקי ממעל, איך בין איינס מיט די תריג מצוות, מיינע מיינע זעקס הונדערט און דרייצן אברים און גידים זענען די זעקס הונדערט און דרייצן מצוות פון די תורה, איך בין איינס מיטן באשעפער, איך בין איינס מיט אלעס וואס ער וויל, מיט זיין רצון, איך האב א קלארע קאנעקשאן צו אים און איך קען באקומען און בעטן און קאנעקשאן און זיין מיט אים אין קאנעקשאן וויפיל איך וויל. די איינציגסטע ריזן פארוואס ס'איז נישט אזוי איז צו פארשטיין זיך אליינס און צו האבן רחמנות אז אונז זעמער אין סערטען פלעצער טראמעטייזד. סאו איז דא א יהי רצון דצלותא דאמוראי וואס די אמוראים פלעגן זאגן, שטייט אריינגעדרוקט אין אסאך סידורים נאך שמונה עשרה, דארט שטייט אז יהי רצון יהי רצון מלפניך ה' אלוקינו די אייבערשטער העלפן זאל מען קענען דינען דעם אייבערשטן אזוי ווי אונז ווילן מיר, דו ווייסט אז אונז וויל מיר אלע דינען דעם אייבערשטן, מי מעכב, ווער איז מעכב אז אונז זאל מיר נישט קענען דינען דעם אייבערשטן, שאור שבעיסה ושעבוד גליות, די שאור שבעיסה מיינט די יעסט אין די אין די טייג, די יעסט וואס מאכט די טייג וואקסן, וואס דאס איז די נעטשרעל שלעכטע מידות וואס א מענטש ווערט געבוירן מיט, גאווה, מיט כעס, מיט מיט אלע אלע מיני זאכן וואס מאכט די טייג וואקסן, וואס בלאזט זיך אויף, ושעבוד גליות, און די פאקט אז אונז זעמיר אין גליות, וויטש האט אונז געמאכט טראמעטייזד, וואס מאכט אונז טראכטן אז אונז זעמיר נישט גוט, ממילא ווערן מיר אונז אוטומעטיקלי דערווייטערט פונעם אייבערשטן. סאו ווען א מענטש פארשטייט אז דער באשעפער האט עס אזוי אנגעשטעלט, די שאור שבעיסה ושעבוד גליות, דער באשעפער האט אזוי אנגעשטעלט אז אונז ווערן מיר געבוירן מיט נעטשרעלי מידות וואס מען דארף אויסארבעטן, און אין אונזער סטארי אין אונזער יוגנט ווען אונז ווערן מיר געבוירן און דורכאויס אונזער גאנצע לעבן כסדר געשעט צו אונז זאכן פון שעבוד גליות, זאכן ווי אונז ווערן מיר קאנווינסד ווי די יצר הרע טרייט אונז צו קאנווינסן אז אונז זעמיר נישט גוט. ווען איך זעה דאס קלאר קען איך זעהן מיין פיוריטי, מיין אינעסענס, ווי ערליך איך בין, ווי תמימות'דיג איך בין, ווי וואויל איך בין, ווי שטארק איך וויל דינען דעם אייבערשטן. און די אלע זאכן וואס איך טוה נישט איז פשוט ווייל איך בין ווייל ווייל שאור שבעיסה ושעבוד גליות. ממילא דארף קען איך מיך נישט דזשאדזשן פאר דעם, סך הכל וואס איך דארף איז קאמיוניקעיטן דירעקטלי מיטן אייבערשטן און אים זאגן, הייליגער באשעפער איך וויל זען דיין לעכטיגקייט, איך וויל נישט איך וויל נישט ריספאנדן פאר דיך אין א וועג פון דיך פייטן אדער פון אוועק אנטלויפן פון דיך, איך וויל קומען נענטער צו דיר, איך וויל דיך פילן, איך וויל זיין איינס מיט דיך. וואנס א מענטש פארשטייט דאס אבאוט זיך, ווערט עס שוין גרינגער צו פארשטיין אבאוט א צווייטן. סאו לאמיר לערנען יעצט דא אביסל אינעווענדיג אין די מאור עיניים וואס די מאור עיניים זאגט. זאגט דער הייליגער מאור עיניים אזוי, ידוע ס'איז ידוע, כי סמך ריבוא אותיות לתורה, ס'איז דא זעקס הונדערט טויזנט אותיות לתורה, און יעדע איד איז א אות פון די תורה, און אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד, דער באשעפער, די תורה און די אידן זענען איינס, אז דער חלק אלוקה פון יעדן מענטש, דאס איז די אות פון די תורה, דאס הייסט יעדער מענטש האט אין זיך איין אות פון די תורה וואס דאס איז די חלק אלוקה, דאס איז די שטיקל באשעפער, די אות פון די תורה, די חלק אלוקה, מיין נשמה, אלעס איז איינס. און די אות איז משפיע פאר די מענטש שפע מיט חיות פון קדושה. און צו פארשטיין יעצט אז פונקט אזוי ווי די גאנצע תורה, כמו שאם חסר אות אחת מן הספר תורה, איננה בשלימות, איז די ספר תורה נישט גאנץ, איז עס פסול. פאר דעם, די זעלבע זאך האבן חזל געזאגט, כל המאבד נפש אחת מישראל, די אייבערשטער זאל אפהיטן, איינער וואס מאכט פארלירן איין נפש פון די אידן, כאילו מאבד עולם מלא, איז כאילו ער מאכט פארלירן א גאנצע וועלט. פארוואס? ביקאוז אויב איין איד פעלט איז די גאנצע איז די גאנצע ספר תורה פסול. וההיפך, כל המקיים, יעדער איינער וואס מאכט איין איד וואס ראטעוועט איין מענטש'ס לעבן איז כאילו ער האט געבויט די גאנצע וועלט. ביקאוז אן דעם מענטש וואלט נישט וואלט די פיקטשער נישט געווען גאנץ. פארדעם זאגן מיר אונז פאר יעדן דאווענען, הריני מקבל עלי מצות עשה של ואהבת לרעך כמוך, די אר"י הקדוש זאגט אז פאר יעדע דאווענען זאל א מענטש זאגן, הריני מקבל עלי איך בין מקבל אויף מיך מצות עשה די מצות עשה של ואהבת לרעך כמוך, פארוואס? כי הכל אחדות גמור, ווייל אלעס איז איינס, אלע אידן זענען איינס, די תורה איז איינס מיטן באשעפער, אלע אותיות צוזאמען ווערט א תורה. זאגט דאס הייליגע מאור עינים, ואף אם רואה בחבירו שום דבר רע, אויב א מענטש זעט אין זיין חבר א שלעכטע זאך, זאל ער פיינט האבן די שלעכטע זאך, דאס הייסט ער זאל פיינט האבן די טראומא וואס איז געשען צו דעם מענטש, ער זאל פיינט האבן די פאקט אז ס'איז שלעכט עקזיסט אויף די וועלט און די מענטש איז געווארן ערגעץ קאנווינסד אז ער איז נישט גוט. אך, החלק הקדוש, די הייליגע חלק פון דעם מענטש, וואס דאס איז וואס דער מענטש איז, יאהבנו מאוד כנפשו, זאל ער ליב האבן אין זיין גאנצן צייט פונקט אזוי ווי ער האט זיך ליב. כי הבעל שם טוב נשמתו בגן עדן האט געזאגט, דער הייליגער בעל שם טוב האט געזאגט, שהצדיק גמור א עכטע צדיק שאין רע בקרבו, וואס האט נישט קיין שלעכטס אין זיך, אינו רואה שום רע על שום אדם, זעהט נישט קיין שום שלעכטס אויף קיין שום מענטש. און גרויסע צדיקים האבן נישט געזעהן קיין שלעכטס, ס'איז נישט געווען אזא זאך, זיי האבן נישט געזעהן קיין שלעכטס אין א איד. ווייל אויב ס'האט נישט קיין שלעכטס אין זיך איז נישטא קיין פלאץ, זעהט ער נאר זיין גוטע חלק, זעהט ער נאר יענעמ'ס גוטע חלק, ער זעהט נאר אז דא דא א איד וואס שטייט אין פראנט פון אים, וואס איז זיין גאנצע רמ"ח איברים ושס"ה גידים און זיין פולס שרייט איך וויל דינען איך וויל זיין נאנט צום אייבערשטן. וואס ער טוט, וויבאלד דער צדיק זעהט נישט אין זיך קיין שלעכטס זעהט ער נישט אין אים קיין שלעכטס. אך, מי שרואה שום רע בחבירו, ווער ס'זעהט עפעס שלעכטס אויף זיין חבר, הענין הוא, זאגט דער הייליגער בעל שם טוב אז די ענין כמו שמסתכל במראה, אזוי ווי ווען ער קוקט אין א שפיגל, כי אם פניו מטונפין רואה גם כן במראה כך, אויב א מענטש וועט קוקן אין שפיגל ווען זיין פנים איז שמוציג וועט ער זעהן א שמוציגע פנים, ואם פניו נקיים, אויב איז זיין פנים קלין, ווען אינו רואה במראה שום דופי, זעהט ער נישט קיין שום שמוץ אין די שפיגל, כמו כך שהוא רואה, דאס וואס ער איז, דאס זעהט ער. כמו שהוא כך רואה, דאס וואס א מענטש איז, דאס זעט ער אין שפיגל. דאס טייטש, ואהבת לרעך כמוך, זאלסט ליב האבן דיין חבר אזוי ווי דיך, פארוואס? כמו שאם יודע האדם בעצמו, לאמיר לערנען די הייליגע ווערטער פון הייליגן מאור עינים, פונקט אזוי ווי ווען א מענטש ווייסט ביי זיך שום רע בקרבו, אז ער האט שלעכטס אין זיך, משום הא, וועגן דעם, אפילו ווען ער ווייסט א מענטש האט שלעכטס, אינו שונא את עצמו, האט ער זיך נישט פיינט, די אייבערשטער זאל אפהיטן, ווען א מענטש האט זיך פיינט איז דער געים אווער. פארן מאור עינים איז נישט בייגעפאלן אז א איד וואס האט עבירות גייט זיך פאר דעם פיינט האבן. אפילו ער האט שלעכטס אין זיך האט ער זיך נישט פיינט. אף ששונא הרע שבקרבו, ער האט נישט ליב די שלעכטס וואס איז דא אין אים. באט ער האט זיך, ער פארשטייט אז ס'איז נישט איך. דאס וואס איז געשען צו מיך איז ווייל ס'איז שאור שבעיסה ושעבוד גליות. דאס איז מיינע, דאס איז מיינע נעטשערס וואס דער באשעפער האט מיך אריינגעלייגט דווקא איך זאל עס אויסארבעטן, און די סטאריס וואס איז געשען צו מיך. ס'איז נישט איך. ממילא איך קען מיך ווייטער ליב האבן. כך גם כן על חברו, די זעלבע זאך אויף זיין חבר זאל ער פארשטיין אז ס'איז נישט זיין חבר, די שלעכטס וואס ער זעט אין זיין חבר איז נישט זיין חבר, זיין חבר און יעדע אידיש קינד, צו ער וואוינט אין אפריקע צו אין קענטאקי, צו ער האט נאך קיינמאל נישט געזען אין פראנט פון זיך א מזוזה אדער א תפילין אדער א ספר תורה אדער אפילו א איד מיט פאות, אבער ער איז א קינד פון בני אברהם יצחק ויעקב, ער האט א חלק אלוקי ממעל אין זיך, דעמאלטס איז זיין תוך תוכי איז כולו גוטס. זיין נשמה, זיין פולס פון זיין הארץ זאגט א גאנצן צייט באשעפער איך וויל זיין נענטער צו דיר. און אלעס וואס ער טוט, און אלע זיינע מעשים און פעולים וואס ער טוט, אפילו ער זאל טון די ערגסטע עבירות איז עס נאר פשוט ווייל ער איז טראמעטייזד און ער עקט אויף א פייט און פלייט. ממילא אדער פייט ער אדער לויפט ער אוועק פון באשעפער, באט די גאנצע אוועקלויפן איז נאר א עקספרעשן פון ליבשאפט און קאנעקשאן וואס ער וואס ער ווייסט נישט וויאזוי עס ארויס צו זאגן גראד ביקאוז ער איז געווארן ביקאוז ס'איז שעבוד גליות. סאו אפילו דער איד וואס ווייסט ניטאמאל ער איז א איד, אבער אלעס וואס ער טוט איז נאר וועגן זיין הארץ באמת לעכצט צום אייבערשטן, און ממילא די לעכצענישן ברענגט ארויס וויבאלד ער איז טראמעטייזט טוט ער עס אויף א פארקערטע וועג און ער בעט דעם אייבערשטן קאנעקשאן אויף א פארקערטע וועג אז ער סטראשעט אים און פייט אים אדער לויפט אוועק. קען איך עס פארשטיין. די סעקונדע איך קען אים ליב האבן, איך קען ליב האבן זיין גוטע חלק, זיין חלק אלוקי ממעל. די סעקונדע איך קען פארשטיין אז אין מיך, אלע זאכן וואס איך טו, וואס אפילו וואס איז קעגן די באשעפער'ס רצון די אייבערשטער זאל אפהיטן, איז אויך נאר א פארקערטע עקספרעשאן פון וואס איך וויל עכט. איז אויך נאר ווייל איך בין טראמעטייזד ממילא עקט איך אויף א פייט און פלייט, ממילא טריי איך אים צו פייטן אדער אוועקצולויפן. כי באמת הכל אחד, ווייל באמת איז אלעס איינס, אלע נשמות פון כלל ישראל, די אידן מיט די תורה איז אלעס איינס. כי הלא גם לחבירו יש לו גם כן חלק אלוקה כמוהו, זיין חבר האט דאך אויך א חלק אלוקה ממעל פונקט ווי ער, ויש לו אות בתורה און האט א אות אין די תורה פונקט ווי איך. סאו ווען איך פארשטיי אז איך, ווער בין איך? ווער בין איך? איך בין א אות אין די תורה, איך בין א חלק אלוקה ממעל, און אלעס איבריג, און די ריזען פארוואס איך עני גוטס וואס איך טו נישט, איז אדער ווייל די שלעכטע מידות וואס דער באשעפער האט אריינגעלייגט אין מיך וואס איך דארף אויסארבעטן, אקעי, ס'איז נישט איך, דאס איז עפעס וואס איך דארף אויסארבעטן, דאס איז מיין חלק ווארק, דאס איז דאס איז וואס ליגט אויף מיין אפיס ווען איך קום אריין די ארבעט, ליגט דארט שלעכטע מידות וואס איך דארף אויסארבעטן, איך בין נישט דאס, אבער אדער איז אויב איך בין געווארן טראמעטייזד און ערגעץ בין איך געווארן קאנווינסד אז איך בין נישט גוט, טריי איך אדער צו פייטן אדער אוועקצולויפן, באט דאס איז נישט איך, ווען א מענטש פארשטייט דאס דעמאלטס קען מען אזוי גרינג זיך היילן. און טוישן די רעספאנסעס פון אוועקלויפן פון דעם באשעפער און פון לויפן נענטער צו אים און נענטער צו אים, און ווי מער מען פילט מען איז ווייט פון אים אלץ זעמער אנשטאט צו פייטן אדער אוועקצולויפן צו לויפן נענטער צו אים און צו קאמיוניקעיטן מיטן אייבערשטן דירעקטלי. קאמיוניקעיט נישט מיטן באשעפער און אויף א וועג פון טריצן אדער זאג אים וואס דו ווילסט. זאג אים, שמועס עס אויס. סאו ווען א מענטש פארשטייט דאס אבאוט זיך, קען ער זיך ליב האבן בעסער, דזשאדזשט מען זיך ווייניגער, קען מען ליב האבן אז קען מען יעדע איד וואס מען זעט נישט דזשאדזשן צום גוט. און און און. און מען טראכט פון דעם אריין, מען רעדט פון דעם אזוי סאך אז מען זאל נישט רעדן קיין לשון הרע, די אייבערשטער זאל אפהיטן, די הייליגע מאור עינים גייט דא אריין ווייטער אין די נעקסטע שטיקל וועגן רעדן לשון הרע, וויטש אונזער דור איז אזוי סאך בעסער אין אזוי סאך זאכן וואס אונז זעמער אזוי לעכטיג, באט די אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין דאס אויכעט צו קענען אויסראטן פון אונז, די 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 פייט און פלייט רעספאנס, די שלעכטע מידה ווען א מענטש וויל רעדן לשון הרע אדער קוקן שלעכטס אויף א צווייטן אדער גאסיפן, באמערקן יענעמ'ס שוואכקייטן, איז עס נאר די אייבערשטער זאל אפהיטן וועגן א מענטש האט זיך נישט ליב און א מענטש דזשאדזשט זיך לרע און א מענטש איז קאנווינסד אז ער איז נאו גוד און ער טוט נישט די ריכטיגע זאך אויף דער וועלט, נאר דאס איז וואס טרייבט אונז צו זען א צווייטנס שוואכקייטן די אייבערשטער זאל אפהיטן און צו רעדן לשון הרע און גאסיפ. ס'איז אזא מין די ריזען פארוואס ס'איז אזוי שלעכט חוץ פון דעם וואס מ'טוט פאר א צווייטן באט וואס זאגט עס אבאוט דיך? א מענטש וואס שטייט און גאסיפט לייק ס'איז ממש א בושה אסאך מאל ביקאוז ווען מ'ווייסט עס ווערט עס א בושה. ווען מ'שטייט אין בית מדרש און מ'הערט און מ'הערט א מענטש אדער ווען איך אליינס האב א נסיון צו זאגן א לשון הרע קען איך מיך ממש פארשעמען לייק אזוי שארף דזשאדזש איך מיך היינט? אזוי שטארק רייס איך מיך אראפ היינט אז איך האב שוין אז איך וויל שוין זעהן אויף א צווייטן אויך די אייבערשטער זאל אפהיטן נישט גוטס? די אייבערשטער זאל העלפן אונז זאלן זיך אלע קענען אנקוקן גוט און זען כל כולו די חלק הטוב שבאין אונז, און יעדער איינער זאל קענען עפענען ביי זיך אין הארץ און מח די גוטע רצונות און קענען קאמיוניקעיטן מיטן אייבערשטן דירעקטלי גראד נישט אויף קיין טראמעטייזד וועג, און זיך אידענטיפייען מיט אונזער חלק אלוקי ממעל מיט אונזער אות אין די תורה, און אזוי וועלן אונז אנקוקן אלע אידעלעך, יעדע אידיש קינד וואס איז באשאפן געווארן איז זעמיר אלע אזוי גוט ועמך כולם צדיקים. זעמיר אלע צדיקים, און סאו מיר קענען פארשטיין אז ס'דא א שאר שבעיסה ושעבוד גליות, וואס דאס דאס מאכט דאס דאס מאכט נישט ווער דער מענטש איז, דאס דיסיידט נישט ווער דער מענטש איז, דאס איז נאר די די ארבעט וואס יענער האט אויף דער וועלט, דאס איז יענעמ'ס ארבעט, און אויב א מענטש האט א שאר שבעיסה ושעבוד גליות, מיינט עס אז ער איז א געלונגען א גרויסע פארשען, מיינט אז ער איז א געלונגענע בחור און דער אייבערשטער האט אים געגעבן אסאך ארבעט אויף דער וועלט, און דער אייבערשטער זאל העלפן אונז ווייסט מען קיינמאל נישט יעדער איינער אין וועלכע מצב ער איז, און וועלכע נסיון ער יענער האט באקומען אז אראפצוקוקן חס ושלום יענעם פאר זיין נסיון. וואס ווייס איך וויאזוי איך וואלט געווען געריעקט ווען דער באשעפער געבט מיך מיין נסיון, זיין נסיון. סאו צו דזשאדזשן זיך גוט און צו דזשאדזשן א צווייטן גוט אז מ'זאל זוכה זיין צו קענען מקיים זיין די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך, זאל קענען פילן אין אונזער הארץ ליבשאפט פאר גאנץ כלל ישראל עז איינס, און ליבשאפט פאר יעדע אידיש קינד וואס אונז מיט מיר און וואס אונז זעהן מיר, זאל מיר עס קענען ליב האבן מיט אונזער גאנצע הארץ און נשמה. אסאך הצלחה.